Башҡорт КВН уйындарына шаяндар һәм отҡорҙар йыйылған. Улар шәп шаяртыуҙары менән тамашасыларҙы көлдөрөргә әҙер. Өфө дәүләт нефть техник университетының Йәштәр һарайы көлкө тауышы менән яңғырай. Бында Башҡорттар нөктә ру КВН командаһы юбилейын ҡаршы алалар. Уйлап ҡына ҡарағыҙ, 2003 йылда уҡ ойошторолған команда бөгөнгө көнгә тиклем республика инженер лицей-интернатына ҙур еңеүҙәр алып килә. Бына шундай бай тарихлы команда бар беҙҙең республикабыҙҙа. Улар Башҡорт юниор лигаһында ла әүҙем ҡатнаштылар. Сочи ҡалаһында үткән Кивин халыҡ-ара фестивалендә лә үҙҙәрен һынап ҡаранылар. 2005 йылда Башҡорттар нөктә ру командаһы малайҙары Тамыр телеканалының Байтус тапшырыуында ла төшәләр. Сәхнәгә сығыр алдынан тулҡынланаһығыҙмы? Юҡ, сөнки беҙ өсөнсө йыл уйнайбыҙ һәм күп итеп репетировать иттек. КВН уйындарына нисек әҙерләндегеҙ? Беҙ тәүҙә бөтәбеҙ ҙә йыйылдыҡ, шунан һуң анекдоттар әҙерләнек, шунан һуң тышҡа сығып видео төшөрҙөк, шунан яңы звукач эҙләп КВНға килдек. Республика, ҡала мәктәптәренән биш отҡор команда йыйылған. Барыһы ла яуаплы итеп әҙерләнгәндәр. Шуға ла уйын юғары кимәлдә үтте. Бөгөнгө дуҫлыҡ бәйгеһе тип тә әйтергә була, сөнки был командалар бер-береһе менән дуҫлашып, татыулашып бөттөләр. Бөтәгеҙҙе лә, хөрмәтле дуҫтар, үҫмерҙәр, КВНда уйнарға теләһәгеҙ, саҡырабыҙ, сөнки КВН ул уйын ғына түгел, КВН ул үҙе бер донъя, КВН ул үҙе бер хәрәкәт, һәм унда балалар һәр яҡлап та үҫешә. Һөйләштек Венер ағай, Тау-тау хәбәр тапшырыуының хәбәрселәре менән КВН команда ойоштороп, башҡорт уйындарында әүҙем ҡатнашырбыҙ. Нисек сығыш яһаныһығыҙ? Һәйбәт, беҙ тырыштыҡ, ныҡ күңелле булды. Беҙ ҡурҡманыҡ, жюри ағзаларына оҡшағандыр тип уйлайым. Бөгөн кем еңер икән? Егерменсе Централ! Гран-при Республика инженер лицей-интернаты Башҡорттар нөктә ру командаһына эләкте. Шулай уҡ Сибай ҡалаһынан Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейының Башбармаҡ КВН командаһы ҡышҡы һыуыҡтар өсөн баш ҡалабыҙға килеп етә алманылар. Тик сығыштарын видеоға төшөрөп ебәргәндәр. Улар Башҡорт юниор КВН лигаһының махсус призына лайыҡ булды. Көлкө ғүмерҙе оҙонайта, тиҙәр. КВН уйындары үткәрелеп тора. Дуҫтар, һеҙ ҙә ҡатнашығыҙ! Бик ҙур тәжрибә. Иҫәнбаев Рамаҙан, Дан Хәмитов, Тау-тау хәбәр өсөн!